Así. Así es como se inicia. Yo soy el ansioso, con ganas de mamarte todo el oso. Centauro, tractor, sudor sin dolor. Persistencia, resistencia, soy un ser muy superior. Soy Centauro, Tractor. ¿Cómo les va, chicos? Ahora sí. ¡Es cibernético! ¡Soy cibernético! Cibernético. En resumen, me peleé con un huracán, me enfermé de la tripa y terminé de una playa en una sierra perdida de la mano de Dios. Y me duelen los hombros. Supongo que es porque tenía mojado todo el todo. ¿Qué fondo tan otaku? Y no has visto el que está encuerado. Yo uso Adse LOL. Para ser otaku toda la vida. Espérate, ¿dónde está? Adse. Amor Dios, Pancho, no prohibido. cantes. No cantes, chingada madre. Vale, verga. Mi super... A la verga, la mano. Ya me cagué, güey. A la verga. ¿Qué fue eso, güey? A ver, momento de la arena, momento de ser... ¿Cómo se llama? Momento de ser fanboy. Voy a tocar Undertale por primera vez. Voy a poner más grande por si no se han dado cuenta. Esta madre no tiene para hacerse grande, güey. En mi pantalla 4K se ve un pinche pixel de fondo, güey. Ya quisieras tener 4K, güey. No, espérate, quise. No, para atrás. Juego de... Es perro. ¿Es correcto este nombre? A ver, arrímamelo más. ¿Qué es esto? Saliendo. ¡No! ¡Oh! Menos sexy. Un movimiento sexy. Hey, niño. ¿Quieres algo de amor? No te preocupes. Compartiré un poco contigo. Ah, le hizo un emoji con la cara. Aquí abajo el amor se comparte. En serio, chicos. Esto es un juego medio turbio, ¿verdad? Oye, amigo, no has pillado ni una. ¿Eh? ¿Las tenía que agarrar? Me cago en... Probemos otra vez, ¿vale? Yo pensé que las tenía que escapar. Quedé como un payaso. Me acaba de meter el trozo. Idiota, me dice todavía la hija de su puta. De los caracoles, sabes que los caracoles son horribles como condones de zapatos. Condones. No todas las cosas se pueden creer. Si te ofrecen drogas te van a decir que se siente bien chido, que te vas a reír. ¡No es cierto! Ya. Perdón. Tenía que sacarlo de mi sistema. Me habla la flor. Antidrogas. Sospechoso, ¿no lo parece? Senseiya. Siempre la verdad vencerá todo el mal. ¿Cómo dicen que les va, chicos? Un guerrero vencerás con todo el poder. Soy Cibernético. Soy cibernético. Pagué todo el año de gym y fui una vez. Te ves mayor para tu edad, ¿eh? Te ves muy madura, le dijo. Hanna, hola, ¿cómo andas? Ay, cabrón. Nadie te preguntó. Nadie te preguntó. Yo solo los quería saludar. Una mamá desconocida. Leí una mamada desconocida. ¿Cómo andas, por cierto? ¡Ulala! ¡Hola, verga! Ya mató a Nami. ¡Ah! Se pasó de huevos.
En edad conejo ya es legal. Sería buenísimo que... Y esta rosa... Espérame, ahora soy DJ. Acelera, aceleras mis lados. Me como las uñas, todo por tu culpa. ¿Acaso no sabes que mi alma es...? Ya. Yo ya sé que Luke es el padre de Star Wars. De Star Wars. Del casco. Bueno. No. Yo soy tu padre. No. Eso no es cierto. Cambia mucho el Pornhub, tienes otro final. A ver. En Pornhub también dura 20 minutos la película, no sean así. ¿Te quieres sentir viejo? Aquí está DiCaprio, güey. No es Brad Pitt. Plantas nativas. Culazo. Así que la necesitamos. Sí, bueno. Ella ama sus plantas nativas. Seré un cochinote por decir esto, pero... Mira, si limpias más fuerte, capaz te hace un hijo. ¿Cómo se atreve a decirle a la afroamericana que su culo es increíble? Todo lo pensamos. En algún momento lo pensamos, pero se mamó, güey. Ay, güey, me duele el brazo. Estamos... Pepo que company. Bienvenido, gracias por el follow. Estamos viendo el duende maldito. Me cago. Está muy cerca los unos, ¿no? ¿Y qué es? Es como si yo estuviera así hablando todo el rato, güey. Espérate, más cerca todavía, güey. Es como que si yo estuviera así todo el rato, ¿no? Es como de... Ajá. Está... Me perturba esta película a muchos niveles, güey. Ve nomás, no cabe en el foco de la cámara, nomás. Chichis pa' la banda, chichis pa' la banda.